Tang Yang Mahita. Mau liati puji-pujian upasahat tami tuho Tuhan. Tong do dinggan di basam. Di parmudu-mudu hodo kami sahat rodi tikion. Naing pakulingamu kami marhiti hatam. Todimah mengajari kami. Pargugui kami maka nguluhon. Jaloma Tuhan Tang Yang nami. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani debata turpuk sadario dihita. Imanatar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 30 sada ayat 10. Nunga takas hubigi Efraim mangedungi songonon. Nunga dipicak kuau. Jala olo duau picangon songon anak ni horbo nasoniajar. Saihoma paubahon rohaku. Asatuk saut muba. Aihodo jahuba debataku. Telah ku dengar sungguh-sungguh Efraim meratap. Engkau telah menghajar aku. Dan aku telah menerima hajaran. Seperti anak lembu yang tidak terlatih. Bawalah aku kembali, supaya aku berbalik, sebab engkaulah Tuhan Allahku. Olat nido sahatna. Hamakadongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Tuhan mendengar ratapan. Di BG debatado anggukmu. Dung manibil bangso na pinilit nai siya jolo ni debata. Dung daksatia benasida mangaradu titona dohot patik ni debata. Nunga lubi porsea nasida dihagogoon ni bangso si Pilibig. Nunga lubi porsea nasida dihagogoon ni debata si Leban. Sia debata nama milit marmudu-mudu mamasu-masu nasida. Alani iko dipicang. Alani iko diajari. Iko terbuang manasida tutano Babil. Iko daoma nasida sia jolo ni debata. Daoma nasida sia tano baga-baga. Sia tano nauk pinasahat ni debata. Gabi si Pilibi guma mangarajai. Tangadombe kemerdekaan. Si taonon nama Jabbar nasida dihabuangani. Alemat cebal garo holong ni rohani debata di bangso na pinilit nai. Dang lo mo rohani debata mago. Halani bila mangangguhi bangsoi siatano habuangani. Dina tumatangis nung adaw na sida siya jolo ni debata.
ditangihon debatado anggu-angguk nasida. Tuhan mendengar jeritan mereka. Asal adong hamu baong, adok panadaon, berbalik kepada Tuhan. Buanon nado nasida mulak muse tutano baga-bagai. Buanon nado nasida muse mulak tutano nanapu. Naong ninganan nasida nasa lilingon. Ama kadungan saha porsiaw di bagasan Kristus Yesus. Tinggil do debata titangyakta. Tinggil do debata dialu-aluta. Holanon hadong panadaon dia kahahurangan. Hadong panadaon dia kadusa na balga dosa na metmet. Tangadong dusa na pabalgahu tu debata molo adong hamubaon ni roha. Ido na pinatupan ni Tuhan Yesus. Dihokop, ditobus, dipalua, marhite mudarna na durusi. Ala itu tu, na ngadong hamubaon, manada dosa, mulak mangaraduti tona dohot patik ni debata. Tinggil do, tangido debata, ditangyakta, dialu-aluta. Amin. Mauliat ma Tuhan dihatam nasahat Tuhami ditikyon. Ditangi hokodo anggu-angguk nami. Asadong dihami panadaon. Hamubaon ni roha. Mangaraduti tona dohot patikmu. Radi doho macalo kami. Gabi anakom. Paso-paso kami Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus. Amin.